Rojo. Thật hay. Chiếc bò vi. Ôi trời. Mà anh thưa vui hả? Hả? Thì cái YouTube nó dùng. Cái này chụp chạy như vậy. Chụp chạy bật ổ. Nak kham na ti ra kham na ro lo oh ro lo ha kham amrei ro amrei na ti sa na ke sa nok nok hm ko sa tin ga da ko sa da ti ban lu lu ko.